נחמי נחמי עמי גייט כלל ישראל אויסשרייען שבת קודש אין בית מדרש, יעדער פרייט זיך, יעדער קוקט ארויף אויף א שבת נחמי, א געשמאקע שבת. טייערע צוהערערס, איך הייב נישט אן צו פארשטיין שבת נחמי, וואס איז די נחמה? ווי שטיי מיר דא? משיח איז שוין דא? אפאר טעג צוריק האט מען געקלאגט, געזיצן אויפן floor, געזאגט קינות, נישטא קיין בית המקדש, נישטא קיין התגלות השכינה, נישטא קיין כהן גדול, נישטא קיין כפרת עוונות, נישטא קיין קרבנות, גארנישט דא. און וואס איז יעצט? וואס איז די נחמה? וויאזוי טרייסט מען זיך? אויב עפעס, איז דא מער פחד. וואס גייט פאר? וואס איז די נחמה? טייערע צוהערערס, א נקודה למחשבה. מען פארציילט אז אין יאפאן ביים port איז דא דארטן גאר געשמאקע פיש, פון איבעראל פון די גאנצע געגנט ארום קומט מען קויפן די געשמאקע יאפאנער פיש. ויהי היום, עס איז געווארן א shortage, מען האט געכאפט אזויפיל פיש ביים port, שוין נישט געווען קיין פיש צו כאפן, און די פיש כאפערס האבן געדארפט אריינפארן אינמיטן וואסער צו כאפן פיש. ס'איז אבער דא א פראבלעם, פארט אריין אינמיטן וואסער מיינט אפאר טעג צו פארן, מ'וועט צוריק קומען אז די פיש שוין זיין פארשמעקטע פיש, האבן זיי אריין געלייגט אזעלכע aquariums אין שיפן, און מ'איז געגאנגען כאפן די פיש אינמיטן וואסער, מ'האט גלייך אריין געלייגט די פיש אין אזא aquarium, האט עס נאך געלעבט ביז ס'איז אנגעקומען צום port. זייער פיין. ס'איז אבער צוריק געקומען א complaint פון די עולם, די עולם איז נישט געווען צופרידן, זיי האבן געטענה'ט אז די פיש taste נישט די זעלבע. די פיש וואס מ'האט געכאפט ביים port איז געווען געשמאקע גוטע tasty פיש, די פיש וואס מ'כאפט אינמיטן וואסער taste עפעס נישט די זעלבע, ס'איז עפעס מער א פארטריקענטע פיש. מ'האט נישט געקענט כאפן וואס וואס גייט פאר. ביז איינער איז אויפגעקומען א פארשער מיט א געוואלדיגע יסוד. און ער זאגט זיי אזוי, לאמיר אריינלייגן אין די aquarium אזא shark פיש, די sharks זיי עסן פיש אין וואסער, און לאמיר זען. וואס עפעס? מ'וועט נאכדעם מסביר זיין זאגט ער. פיין האט מען אזוי געטון, מ'האט געכאפט א shark, מ'האט עס אריינגעלייגט אין די aquarium, מ'האט אנגעפילט די aquarium מיט נאך אנדערע פיש, און אין הכי נמי די shark האט געגעסן פיש, אבער עס איז נאך אלץ איבערגעבליבן פיש, און מ'האט געמאכט די שטודיע, מ'האט גע taste די פיש וואס איז צוריקגעקומען פון וואסער ווען ס'האט געהאט די shark אין די aquarium, און ס'האט גע taste די זעלבע געשמאקע פיש וואס מ'האט געכאפט ביים port. און יעצט קומט די מינוט וואס דער פארשער דארף זיך אויפשטעלן מסביר זיין וואס ער האט דא אויפגעפונען. חכם מחוכם. זאגט ער אזוי, זאגט ער א פיש אין וואסער לעבט א גאנצע צייט מיט א פחד. ער האט א געפערליכע צרה, וואס איז זיין צרה? אז מען גייט אים אויפעסן! ער לויפט פון איין פלאץ צום צווייטן, ער איז אין fight and flight mode יעדע רגע, ער רוהט נישט קיין רגע. וואס איז די טובה דערפון אז ער לעבט אין אזא פחד? זאגט ער, די פיש וואס לעבט אין די fight and flight mode א גאנצע צייט, לויפט דאך זיין בלוט אויכעט א גאנצע צייט, זיין blood stream איז זייער זייער ווילד, מיט דעם וואס די blood stream איז אזוי active, איז די פלייש א געשמאקערע פרישערע פלייש, ווייל די בלוט לויפט א גאנצע צייט ארום אין דעם. קומט אויס ווען מען כאפט דעם פיש פון אינמיטן וואסער ווען ער האט די פחד, איז עס געשמאקע פלייש. זאגט ער אזוי דער פארשער, אונז האבן געכאפט טאקע פיש פון אינמיטן וואסער, אבער ווען ער איז אנגעקומען אין די aquarium און ער האט געזען ס'איז נישטא קיין sharks, ס'איז נישטא קיין פיש וואס עסן אנדערע פיש, איז ער געגאנגען אויף vacation. Relax, מחיה! וואס איז די פראבלעם מיט די מנוחה וואס ער האט געהאט? אז זיין בלוט איז געווארן רואיג, במילא האט די פלייש פארלוירן די געשמאקייט. ווען אונז האבן אריינגעלייגט א shark אין די aquarium, האט ער געלעבט אין די זעלבע fight and flight mode וואס ער איז געווען אין די וואסער, ער איז געווען אין א געפערליכע פחד. במילא די פחד איז געווען זיין טובה גאר, ווייל ער איז געווען א געשמאקע פיש, ווען מען האט אים אויפגעגעסן פון ארויסגענומען פון די aquarium און מען האט אים געהארגעט, איז ער געווען א געשמאקע פיש, א פרישע פיש, ווייל האט ער געלעבט אין פחד ביז די לעצטע רגע. קומט דאך אויס אזוי טייערע צוהערערס. דער ריזשינער האט דאך געזאגט אז די גלות איז צוגעגליכן אזוי ווי די עם הארץ, די עם הארץ איז אריינגעקומען אין בית מדרש ראש השנה, און ער זעט ווי די עולם וויינט, און ער טראכט וואס וויינט מען דא, וואס גייט פאר, וואס איז היינט, מה יום יומיים? אה, ער קוקט אויפן זייגער, ס'איז שפעט, זיי זענען הונגעריג, זיי ווילן אהיים גיין עסן, ראש השנה, א לאנגע דאווענען, וויינען זיי, זיי ווילן אהיים גיין עסן, אה, ער פארשטייט פארוואס מען וויינט. גייט דורך אפאר מינוט, און מען נעמט זיך זינגען א געשמאקע מארטש, ראש השנה ביים דאווענען. וואס, וואס איז די געשמאקע ניגון יעצט? וואס זינגען זיי דא? זיי ווילן דאך אהיים גיין. טראכט דער עם הארץ מיט זיין קלאץ אין קאפ, אה, מסתם טאקע זיי זענען זייער הונגעריג. זיי ווילן אהיים גיין אבער זיי ווייסן ווי לאנג זיי זענען דא אין בית מדרש און מען גייט נאכנישט אהיים ווערט די עסן געשמאקער און בעסער מצטמק ויפה לו אינדערהיים. ער האט ער דאך א טובה דערפון וואס ער איז דא לענגער אין בית מדרש. האט דער הייליגער ריזשינער געזאגט במתק לשונו, אונז זענען טאקע אין גלות, ס'איז שווער, מ'איז הונגעריג, מ'האט צרות, אבער אונז ווייסן ווי לאנג מ'איז דא מיינט אז ס'קומט עפעס גוט שפעטער, ס'איז מצטמק ויפה לו. איז טייערע טיער עס קומט דאך אויס אזוי, אונז זענען טאקע געזיצן אויפן floor תשעה באב, אבער וואס איז דאס זיצן? מען זעט איין די צרה וואס מען איז, מען זעט איין וואס פעלט אונז, במילא קומט אויס מיט דעם וואס איך בין מכיר וואס פעלט מיך, ווייס איך אז ס'גייט קומען עפעס בעסער עפעס גוטס, איז דאך דאס א נחמה, איז דאך דאס א נחמה, מיט דעם וואס איך בין מכיר מיין צרה וואס איך בין, און איך ווייס, אה, קוק ווי לאנג ס'נעמט, קוק ווי שווער ס'איז, אבער ס'גייט עפעס לכאורה קומען עפעס גוטס. קומט אויס די צרה וואס דו ביסט, ווי לאנג ס'נעמט, איז גאר די נחמה. עס איז גארנישט קיין play, מ'האט נישט געשפילט קיין game, ס'איז אלעס איין גרויסע שטיק נחמה. פאר אפאר טעג צוריק איז מען געזיצן אויפן floor, האט זיך שוין דעמאלטס אנגעהויבן די נחמה. מען זעט איין די צרה, און יעצט קומט שבת נחמו, קוק איך אויף די חלק וואס איך פריי מיך, יעצט זינג איך. יעצט זינג איך ווי די אמור זאגט, ווייל איך ווייס ס'קומט עפעס גוטס. איז דאס איז די נחמה שבת נחמו. מיט דעם קען מען זייער גוט פארשטיין, די הייליגע חתם סופר זאגט אז שבת נחמו ווערט א נייע חודש, ס'איז חודש מנחם. ביז יעצט איז געווען חודש אב, יעצט ווערט חודש מנחם, וואו מיט די חודש בחדשו אז דא א חודש וואס האט צוויי חדשים אין זיך, וואס דאס איז חודש מנחם אב, ביז יעצט איז געווען אב, יעצט ווערט חודש מנחם. טייערע צוהערערס, אויב די צווייטע האלב איז מנחם, וואלט געדארפט זיין הייסן דעם חודש אזוי, אב מנחם אדער אב מתנחם. וואס איז דער מנחם פאר די ערשטע האלב חודש און נאכדעם אב? ס'איז פונקט פארקערט. אבער ניין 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 ניין, פונקט פארקערט. מיט דעם וואס איך בין מכיר אין די ערשטע האלב חודש די צרה וואס איך בין, איז דאך דאס די נחמה, ווייל איך ווייס ס'קומט עפעס בעסער, איך ווייס ס'קומט עפעס גוט, מיט דעם בין איך זיך מתנחם, אז ס'איז דא עפעס א טובה אין דעם, ס'ווערט מצטמק ויפה לו, א געשמאקערע פיש, מ'לעבט אין א פחד ווערט עס געשמאקער, קומט אויס פונקט פארקערט, מנחם איז די ערשטע חלק ווייל דאס ברענגט מיר צו צו מכיר צו זיין די נחמה וואס גייט קומען. און מיר ענדיגן מיט א מעשה. וואס איז געווען ממש נישט צו לאנג צוריק, כ'האב געטרייט נאכצוגיין די מקור די מערסטע וואס כ'האב געקענט, ביי א משפחה אין ארץ ישראל וואס וואוינט אין תל אביב, זענען טאקע מער אזעלכע מאדערענע אידן, אבער ערליכע שומר תורה ומצוות, און זייערס א טאכטער האט געענדיגט סעמינאר, און זי האט זיך ארויסגעלאזט אויף א נסיעה אויפן וועלט, צו גיין עפעס זעהן וואס טוט זיך אויפן וועלט, explore ן די וועלט. און זי איז אנגעקומען אין אינדיע, און דארט אין אינדיע איז ליידער געשען א שרעקליכע זאך, א גרויסע צרה, זי האט זיך עפעס באקענט דארטן אין א קלויסטער מיט עפעס א גלח, און די גלח, ס'איז זייער געפאלן די אידישע מיידל, ער האט איר געטרייט צוצורעדן אז זי זאל ווערן וועלן חתונה האבן מיט אים. צו שטארק אין אידישקייט איז זי נישט געווען. ס'איז אים געלונגען און זיי האבן געמאכט א פריינטשאפט צווישן זיך און ס'האט אנגעהאלטן פאר אפאר חדשים. אויף אזוי ווייט אז זי געשיקט א א אימעיל, א message צו אירע עלטערן אז זי גייט בלייבן וואוינען אין אינדיע און זי גייט חתונה האבן, ליידער ליידער, מיט א גוי, און די משפחה איז געווארן זייער פארציטערט, זייער פארציטערט, וואס טוט מען דא? דער עלטסטער זון דארטן איז געווען א שטיקל חכם מחוכם, און ער האט געזאגט, לאמיר פרובירן, קוק אן, מען קען גארנישט טון, זי קען טון וואס זי וויל, אבער לאמיר פרובירן. ער רופט אן זיין שוועסטער און ער זאגט איר אזוי, געב א קוק, למעשה טאטי האט דיך געצאלט די גאנצע נסיעה, ער האט דיך אלעס אויסגעצאלט, ער האט דיך אלעס געספאנסערט, קומט זיך אים נישט כאטשיג הכרת הטוב זאלסט אריבערקומען צוריק קיין ארץ ישראל פאר דו האסט חתונה און זיך געזעגענען מיט אים און געבן א שכוח? אוודאי יא! קום אריבער, מען וועט מאכן א גרויסע צערעמאניע, מען וועט מאכן א party, מען וועט זיך געזעגענען, פיין. און די מיידל האט זיך געלאזט אונטערקויפן, און זי האט באשטעטיגט זי קומט צוריק קיין ארץ ישראל זיך צו געזעגענען מיט די עלטערן און מיט די משפחה. ביז דערווייל איז דער ברודער געגאנגען און האט אנגעדרייט א גאנצע פלאן. וואס איז די פלאן? ער האט געטראכט אזוי, ער גייט ארויסגיין מיט זיין שוועסטער עסן אין אזא א pizza shop צו וואס, און. אין between, ס'וועט זיין אזויווי שפעט נאכמיטאג, וועט ער אריינגיין אין א בית מדרש דאווענען מנחה מעריב, און ער וועט איר זאגן ביז דערווייל אז זי זאל גיין אין ווייבער שול. די בית מדרש איך וואלט דאווענען מנחה מעריב, די רב דארטן איז געווען א גאר א געשמאקע בעל דרשן, און ער האט געטראכט ער גייט רעדן צו די רב, און ער האט בעטן אז ער זאל זאגן די דרשה צווישן מנחה מעריב, זאל ער רעדן פון די געוואלדיגע הארבקייט פון חתונה האבן מיט א גוי, און די געוואלדיגע קדושה וואס מען באקומט ווען מען זיך ווען מען שטייט אויף א נסיון, און ער האט געהאפט אזוי דרך אגב, פונקט עט זי עס הערן, עט זי נתעורר ווערן. און כך עשו, ער האט גערופן דעם רב, ער האט באשטעטיגט מיטן רב, אויף יענע יענע טאג עט ער זיין דארטן אין די געגנט, און ער וועט זיין ביי מנחה מעריב, און די שוועסטער וועט זיין אויבן אין ווייבער שול, ביזדערווייל, און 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 ער זאל האלטן אזא דרשה, און דער רב האט מסכים געווען. א מענטש טראכט, און א אייבערשטער לאכט, יושב בשמים ישחק. יענע טאג עפעס וואס מען גייט אפגעפילט דארטן אז מען גייט זיך טרעפן, איז דער רב עפעס נישט געזונט געווארן. ער האט געדארפט גיין צום דאקטער און ער האט נישט געקענט קומען אין בית מדרש, און ער האט געשטעלט זיין פארשטייער, א ממלא מקום, זאל זאל רעדן. יענער האט נישט געהאט קיין אהנונג פון גארנישט, יענער האט גוט געקענט הלכות השבת אבידה. האט ער צווישן מנחה מעריב, דער ברודער איז דארט געווען, און די שוועסטער איז אויבן אין ווייבער שול, און ער קומט אריין דער ברודער און ער זעט אז גאר שטייט א צווייטער דארטן ביים עמוד, עפעס א ממלא מקום, און ער נעמט זיך רעדן פון הלכות השבת אבידה. Wow, מיין גאנצע פלאן דא, די שטן איז ממש, שלאגט זיך ארום דא מיטן שטן, ממש ער האט זיך מתגבר געווען דא, אוי אזא צרה, אבער וואס קען ער טון, ס'איז דערנאך, מ'זאגט ס'איז די last call, דאס איז עס, און ס'איז נישט געלונגען. שוין. דער רב דארט אין דער ממלא מקום האלט א הלכות השבת אבידה, ער ענדיגט הלכות השבת אבידה געט ער זיך א רוף און ער זאגט אזוי, ס'איז באקאנט פון ספרים אז ווען א מענטש פארלירט א אבידה האט ער עס נאר פארלוירן כדי צו מזכה צו זיין דעם מענטש וואס טרעפט עס מיט א מצוה. פשט איז פונקט פארקערט דער מענטש טראכט, נישט א מענטש טרעפט אבידה ווייל איינער האט פארלוירן עפעס? ניין, ער האט דייקא פארלוירן דעם בערזל דעם אבידה, כדי יענעם מזכה צו זיין, דער דער מוציא ווער ס'טרעפט עס מזכה צו זיין מיט א מצוה. אינטערעסאנטע ווארט, און עס האט געגעבן אזא קליק אריין אין דעם מיידל'ס קאפ, אזוי ווי ס'איז פונקט פארקערט ווי א מענטש טראכט, א מענטש וואלט אנדערש געטראכט, אז א מענטש האט עפעס פארלוירן, און יענער גייט עס גייט עס טרעפן, און און ער גייט מזכה זיין א מצוה השבת אבידה, יענער זאל צוריקבאקומען זיין אבידה. ניין. ער האט עס נאר פארלוירן מזכה צו זיין יענער זאל עס טרעפן. שוין. ס'האט זיך געענדיגט די שיעור, מ'האט געדאווענט מעריב, און ער רייסט זיך די בארד דער ברודער, וואס קען מען טון, אזוי איז עס דורך, און שוין. די מיידל האט זיך געזעגנט פון די משפחה, צוריק געפארן קיין אינדיע, און שוין. די מיידל איז ארויס אויף א walk מיט די גלח איין טאג, און walk נדיג אין א פארק, אינמיטן טרעפן זיי א בערזל. און די גלח הייבט אויף די בערזל, און ער טרעפט דארטן cash, credit cards, א געשמאקע בערזל אזא ביז איז א ים, ער געט זיך א לייג אריין אין טאש, פרעגט אים די מיידל, דו גייסט עס נישט צוריק געבן? ס'שטייט דאך דא, זעסט דאך קלאר ווער דאס איז, עס איז credit cards מיט א license, זעסט דאך קלאר ווער דאס איז. ניין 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 ניין, איך ווייס אז א מענטש האט עפעס פארלוירן, פשט איז אז איך זאל עס טרעפן, איך זאל עס נעמען פאר מיך. אזוי ווייס איך אין מיין שטודיע וואס איך האב געלערנט, אז מען טרעפט עפעס מעג מען עס נעמען, ווייל פשט איז יענער האט עס פארלוירן און איך זאל עס קענען באקומען. געט זיך די מיידל א רוף אן, איך בין יעצט געווען אין ארץ ישראל און איך האב געהערט ווי א רב זאגט אז ניין, א מענטש האט עפעס פארלוירן, דיך מזכה צו זיין אז דו זאלסט עס צוריק געבן. ווייל איך פארשטיי דארפסט עס יא צוריק געבן. זאגט די גלח ס'איז נישט אזוי, איך ווייס אנדערש. און ס'איז געגאנגען טענות אהין און צוריק, ס'איז געווארן הייס, ס'איז געווארן היציג, און זיי האבן זיך צוטיילט. זיי האבן זיך צוטיילט? ס'איז געגאנגען south. זי איז געווארן מורא'דיג אויפגערעגט אויף אים, די וועג ווי זי איז געווארן אין כעס און זי האט אים, און ער האט איר אזוי באזידלט און באשאלטן. זי האט decided געענדיגט. זי וויל אים נישט קענען. so אויב זי וויל אים נישט קענען פארט זי צוריק אין ארץ ישראל. און ויהי היום די מיידל walk ט אריין צום טאטן אין שטוב. וואס איז געשען? אזא ישועה? יא! פארציילט זי די מעשה, און זי פארציילט די מעשה מיט די דרשה. דער ברודער שטייט דארטן, קומט אים טרערן פון די אויגן, געב א קוק, מיין צרה, מיין צער, וואס איך האב געטראכט, יוי ס'איז גארנישט געלונגען, פונקט פארקערט, דאס האט געברענגט מיין ישועה. זאל די אייבערשטער העלפן מען זאל האבן די ריכטיגע נחמה, מען זאל קענען מנחם זיין, און מען זאל זען אז די אלע צרות וואס אונז האבן איז גאר אונזער נחמה, און מען זאל קענען זיך מנחם זיין לשבת נחמו, נחמו נחמו עמי יאמר אלוקיכם. א פרייליכן שבת.